Nos ta sumamente contento cu nos a oportunidad un sala yen di miembronan di Eerste Kamer cu specificamente ta den e comision pa locual ta trata relacion den Reino hunto cu Minister Gerlin Croes relaciona tambe cu asuntonan di Reino. Ku ta importante su presensia aki huntu ku Gevolmachtigde Minister i nos konseheronan. Nos a tene un reunion hopi habrí kaminda ku nos a duna un splikashon di e maneho i vishon di gobièrnu kaminda ku nos ta bisa ku nos ta hopi kontentu ku e desaroyo ku Aruba a logra desde Staats Aparte, ku nos tin un ekonomia ku ta krese, nos tin un industria turístiko sumamente fuerte. Nos tin entradanan tanto ariba GDP como per capita cu ta destaca den region. Nos tin un fondo di AZV fuerte, nos tin un fondo di AOV cu ta fuerte, nos tin un presupuesto cu un balansa sigur sigur. Sin embargo, nos tin cu bisa tambe, y esey ta e meta y mision di e gobierno aki, cu nos a keda preocupa durante e ultimo añanan di mira un empobrecimento di nos comunidad. Nos ta bishita barionan tur siman y hopi bes e cifranan macroeconomico cu ta alentador no ta traduci su mes den un calidad di bida pa nos ciudadano manera cu nos ta desea. Y ora nos wak e cifranan tambe di cuanto persona ta biba bou di mantene señor Rosenberg a bisa e armoedegrens, nos no tin un sifra di armoedegrens, pero si un sifra di bestaansminimum y un percentahe hopi halto di nos comunidad ta biba bou di bestaansminimum y ey tin un tarea importante pa nos. P'esey gobierno a bin cu manehonan directo pa yuda hustamente esnan ku ta biba den e bisa posishon delikado aki, ku ta nos penshonadonan ku nos a subi ku 500 florin, nos minimumloonnan ku nos ta bai awor drenta den un dialogo sosial. Mi ta spera ku esaki ta un di e prome temanan, ainda mester disidí riba esei, pero nos ta spera ku ta un di e prome temanan kaminda ku nos kier akopla e salario minimo na e bestaansminimum, e ora ei bo no tin hende ku ta biba ku un deficit tur luna i logicamente e bijstand kuminsá wòrdu ahustá. Banda di esei nos a papia si di e balor grandi di Reino, ta algu ku nos tin ku kada bes ku nos haña oportunidat pa nos por duna na nos komunidat tambe di konosé kon nos a eksperensiá por ehèmpel e periodo kaminda ku tabata tin tenshon entre Merka ku Venezuela, ku si no tabata pa e protekshon ku nos tin den Reino, mi ta kere ku kosnan por a bai diferente den un sentido no bon pa nos isla. Ta grasias ku Reino ta protegé e integridad territorial di nos segun nos statut ku nos por a sali sano i salvo for di e situashon ei. I ta algo importante pa nos ripití kada bes pa den nos komunidat tambe tin bes mi ta mira esnan ku ta saka bandera kla pa bai na guera ku Hulanda ku no ta realisá kon delikado e relashonnan ta i kon importante ta pa nos keda invertí den e relashonnan.